Песня или обряд несли в себе глубокий смысл. Символом любви, союза и способом сохранения духовной связи между прошлым и настоящим был свадебный обряд. Все начиналось со знакомства молодых на общих праздниках и в других деревнях. Традиции позволяли выбрать парню невесту самому, но последним всегда было слово родителей. Наши молодожены Анастасия и Максим встретились на берегах красивой реки Волги. По всем чувашским традициям сначала состоялось сватовство. И вот, наконец, настал счастливый день свадьбы. Слышна свадебная песня, с которой приближаются гости со стороны жениха к дому невесты. Частью свадебной церемонии в традициях чувашского народа является обряд выкупа невесты. Вы слышите диалог между главой свадьбы и родителями невесты на одобрение соединения двух семей. 60 ҫухрӑм утрӑмӑр, 70 ҫухрӑм чупрӑмӑр. 60 ҫухрӑм утса вӑрман урлӑ каҫнӑ чух пӗр плана куртӑмӑр. Мӑйракийӗ ылтӑн, чӗрни виҫӗ ҫут кӗмӗл. Мӑйракипе шӑйрать те пире килме ҫул тӑвать. Ҫав ҫулпала килтӗмӗр ҫак туй халӑхпе хаклӑ хӑта. Пире кӗтсе айӑп тумастӑр-а? Айӑп тумастпӑр. 70 ҫухрӑм чупрӑмӑр, ҫеҫен хире тухрӑмӑр. Ҫеҫен хирӗн варринче ҫил ҫунатлӑ урхамах пирӗн умма курӑнчӗ. Пуҫӗ пӗлӗте тивмест, ури ҫӗре перӗнмест. Шыв пек юхать, ҫил пек вӗҫет. Ҫавӑн ҫине утланса килтӗмӗр хаклӑ хӑта тӑхлач сирӗн пата. Пире кӗтсе хапӑл тӑватӑр-а? Хапӑл тӑватпӑр. Хапӑл, хапӑл. Хӑта ялне ҫитсессӗн ялӗ курӑнчӗ хула пек. Килӗмне ҫитсессӗн килӗ курӑнчӗ кермен пек. Аслӑ картиш варринче улт кӗтеслӗ ҫурт ларать. Шала кӗрсессӗн тӑват кӗтес. Ҫав тӑват кӗтесрен пӗр кӗтесне ҫак туй халӑхне тӑма ирӗк парӑр-ши хӑта тӑхлач? Пирӗнтен ирӗк. Пире кӗтсе ҫак хӑта сӑра вӗретнӗ. Сӑрине ҫичӗ хут пӗҫерсе ҫичӗ хутчен туса Тата нихрепре пичетленӗ пичке пур. Пӗр пӗккине уҫсассӑн симпыл юхать, теприне уҫсассӑн тутлӑ шерпет пӗрхӗнет. Ҫав симпылне ӗҫсессӗн ӳсӗрӗлсех каймалла, тутлӑ шерпетне ҫисессӗн тутлӑн калаҫмалла. Мӗне хӑта-тӑхлаҫ, тулчӗ сирӗн кӑмӑлӑр. Тулчӗ. Кунтан ытла сӑмахӑм ҫук, сирӗнтен ытла юратнӑ ҫыннӑм ҫук. Ҫитмен пулсан ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Тав сире, хӑта тӑхлач. Ҫӑкӑр тӑвартан асли ҫук тесе каланӑ ватӑсем. Ҫавӑнпа та тутанса пӑхсамӑр пирӗн ҫӑкӑр тӑвара. Хлеб всему голова. Хлеб выражал пожелания богатства и благополучия, а чтобы жизнь молодых была счастливой, подносили традиционный хмельной национальный напиток сыра, приготовленный к свадьбе. Угощение гостей означало решить дело окончательно и бесповоротно. Подружки просят выкуп за невесту, требуя от жениха золотые монеты. Арча укҫи 50 пус. Ҫав укҫана памасан арча парса ямастпӑр. Кирлӗ те ҫук хӑвара хӑварӑр. Кирлӗ те Сирӗн укҫа. укҫи хӗрӗх пус. Ҫав укҫана памасан хӗрне парса ямастпӑр. Кирли те ҫук хӑварӑр. Эй, ҫук, пӗр килнӗскер хӗрне илмесӗр каймастпӑр. Ҫапла. Ну, мӗнех, туй халӑхӗ, халӗ вара юрлар, ташлар, савӑнар! Эх, Глава свадьбы уводит жениха к невесте в амбар. Урхамах пек утсене вӑрҫӑн ярса килтӗмӗр. Ытарайми кинемшӗн ҫӗр чӗтретсе килтӗмӗр. Эпир туя каймасан туй те килес ҫук. Вӑйҫи ҫулхи хӗрсем туй курма та тухас ҫук. Тавӑр ташӑ пуҫлари, туй илемне кӳрери, Уй курма килнисене тӗлӗнтерсе ярари. Ҫак кухлайсене ӗҫтерер, ӗҫтерер. Пирӗн кинӗ пуласси, ытла утра пулсассӑн, ытла утра пулсассӑн, часка пултӑр тӑвӑпӑр. Пирӗн кинӗ пуласси, ытла вӑрӑм пулсассӑн, ытла вӑрӑм пулсассӑн, ытла шӑнчи тӑвӑпӑр. Пирӗн кинӗ пуласси, ытла хура пулсассӑн, ытла хура пулсассӑн, яшка хурӑн тӑвӑпӑр. Пирӗн кинӗ пуласси, ытла сарӑ пулсассӑн, ытла сарӑ пулсассӑн, ҫӳҫелесси тӑвӑпӑр. Ытла сарӑ пулсассӑн, ҫӳҫелесси тӑвӑпӑр. Песня «Плач невесты» является важным обрядом. Считалось, что невеста должна выплакать все свои слезы до свадьбы, чтобы не пришлось горевать в доме у своего мужа. Ах, аттеҫӗм, аннеҫӗм, каҫал ҫуна шура юр, шӑпӑрпала шӑлмасан ӗмӗр кайми терери. Ах, аттеҫӗм, аннеҫӗм, Айламакҫам, шаламаҫам, кӑҫал качча каймасан, ӗмӗр кайми терери. Родители невесты благословляют молодых на долгую и счастливую жизнь. Халӗ вара ашшӗпе амӑшӗн пилӗ сӑмахне итлесе пӑхар. Итлесе пӑхарччӗ, итлерччӗ. Юратнӑ ачасем, пӗрне-пӗри юратса, килӗштерсе пурӑнар. Ваттисен сӑмахӗнчен ан иртӗр. Ял ҫыннисене те хисеплесе пӗрле пурӑнӑр. Уй пек аслӑ, вӑрман пек хунавлӑ пулӑр. Мӑшӑрланас йӑла вӑл пирӗнтен тухман. Кайӑк-кӗшӗк те мӑшӑрланса йӑва ҫавӑрать, чӗпӗ кӑларать. Иккӗн выртса, виҫҫӗн тӑмала пултӑр. Ҫапла пултӑр, ҫапла. Килти сӑмаха. урама илсе ан тухӑр. Урамри сӑмаха киле илсе ан кӗрӗр. Хӑнасем пырсан хӑналамасӑр кӑларса ан ярӑр. Аҫу-аннӳне хисеплӗр. Хӑвӑр вара яланах килӗштерсе юратса пурӑнӑр. Пил сире, ачасем, пил! Ну, мӗне хӑта тӑхлач, пирӗн киле кайма та вӑхӑт ҫитсе килчӗ. Сире вара ҫӗнӗ хӑтана чӗнетпӗр. Мать жениха соединяет руки молодых, используя сурбан, что означает благословение старших членов семьи, символизируя защиту и уют. Трижды обойдя вокруг сундука, вместе с матерью невесты, песнями и танцами невесту уводят в дом жениха. Чтобы чистотой души и тела невесте войти в новый дом, родственники жениха отгоняют злых духов плетьми. А в доме жениха уже давно все готово для встречи гостей. Будущие свекор и свекровь выходят навстречу к молодым с хлебом и иконой, дабы благословить их семейный союз. Хаклӑ ачасем, ыр курса пурӑнӑр. Ҫынсене те ыр тӑвӑр. Тӑвансемпе тӑван пулӑр. Кӳршӗсемпе килӗштерсе пурӑнмалла пултӑр. Пӗр-пӗрин хушшинче те килӗштерсе пурӑнӑр. Пӗр-пӗрне юратӑр, пӗр-пӗрне итлӗр, пӗр-пӗрне хисеплӗр. Итлемесен, хисеплемесен пурнӑҫ пулмасть. Ҫакна анчах калам. Телей сире, ачасем. Пил сире. Пил. Лаҫпа мунча хушшинче, лаҫпа мунча хушшинче, хӑҫан курак шӑтни пур, хӑҫан курак шӑтни пур. Перед вами красивый и необычный обряд – переодевание невесты. Если до замужества девушка носила девичий убор тухья, то сейчас она надевает женский убор хушпу. Мать жениха вручает ей хлеб. Это означает, что она становится равноправной хозяйкой дома. Кинӗм, эсӗ те ҫак килте хуҫа пултӑн. Арҫын арҫын вырӑнӗнче пулмалла, хӗрарӑм хӗрарӑм вырӑнӗнче пултӑр. Ҫапла пултӑр. Гости получают первые угощения от жениха и невесты. Опа! Оп, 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 оп. Яла! Одной из важных свадебных чувашских традиций является первый танец молодых. Подруги невесты обсыпают молодых деньгами, символизируя мир и богатство. Все гости присоединяются к свадебному танцу. Свадьба продолжается. Уважаемые гости выставки, вы просмотрели обряд национальной чувашской свадьбы в исполнении артистов Чувашской государственной филармонии по всем национальным традициям.